Seigneur mon Dieu, dans ce silence du matin qui s'éveille à peine, avant que le monde ne m'appelle, avant qu'un seul mot ne se forme sur mes lèvres, je viens à toi. Je ne viens pas parce que je suis fort, mais précisément parce que je reconnais que sans toi, je ne peux rien. Je viens avec mon cœur encore au repos, avec mes pensées encore confuses, se plaçant lentement comme les nuages dans le ciel à l'aube. Je viens pour dire merci, pour te donner les prémices de ma journée, les premiers soupirs de mon âme éveillée. Merci Seigneur pour le don de la vie, pour le simple miracle d'ouvrir les yeux une fois encore. Il y a ceux qui ne se sont pas réveillés ce matin. Il y a ceux qui sont partis durant la nuit. Mais moi, je suis là. Je respire. Je pense. Je ressens. Et cela seul est déjà un signe de ton amour. Merci pour le toit au-dessus de ma tête, pour le pain qui m'a soutenu hier, et pour ce nouveau jour qui commence, rempli de possibilités. Merci pour ta présence invisible mais constante. Merci pour le souffle que tu me donnes, pour la conscience que j'ai de toi, pour ne jamais m'abandonner même lorsque je me perds. Aujourd'hui, je ne veux pas commencer en courant. Aujourd'hui, je ne veux pas commencer en me plaignant. Aujourd'hui, je veux commencer en te reconnaissant. Je veux lever les yeux vers le ciel, même s'il est couvert, et me rappeler qu'au-dessus de tout climat, il y a ton trône, il y a ta souveraineté, il y a ta paix. Tu es mon Dieu, le Dieu de mon enfance, de ma jeunesse, de ma maturité, le Dieu qui a vu chaque larme, qui a entendu chaque prière murmurée dans le noir, qui a gardé chaque morceau de mon cœur brisé. Aujourd'hui, Seigneur, je ne viens pas te demander quoi que ce soit, pas encore. Je veux d'abord t'honorer avec mes premières pensées. Je veux que mon réveil te glorifie, que mon premier geste conscient soit de te chercher. Donne-moi des yeux qui voient au-delà du chaos. Donne-moi des oreilles qui entendent au-delà du bruit. Donne-moi la sensibilité pour percevoir ta présence dans les petites choses. Dans le café chaud, dans le vent à la fenêtre, dans le regard de quelqu'un qui m'aime. Sonde mon cœur, ô Père. Touche ce qui dort encore en moi. Il y a des parties de moi qui ne se sont pas encore réveillées, qui vivent encore prisonnières du doute, de l'amertume, de l'anxiété. Libère-les. Réveille en moi ce qui vient de toi. Je me tiens devant toi comme l'argile dans les mains du potier, sans hâte, sans masque, sans défense. Je suis à toi. Tu me connais entièrement. Chaque pas de mon chemin a déjà été vu par toi. Chaque faute, chaque réussite, chaque intention, tu les connais déjà. Et pourtant, tu m'aimes. Merci pour cet amour qui ne dépend pas de mes performances, qui ne fluctue pas avec mes humeurs, qui ne change pas quand je trébuche. Un amour qui me poursuit dans l'obscurité, qui m'enlace dans la culpabilité, qui me relève dans la faiblesse. Aujourd'hui, Seigneur, je te remets ce nouveau jour, avant qu'il ne commence, avant les réunions, les messages, les obligations, les rencontres et les contretemps. Avant toute chose, je le mets entre tes mains. Guide mes pensées pour qu'elles ne se perdent pas dans la peur. Guide mes paroles pour qu'elles ne blessent pas ceux que j'aime. Guide mes pas pour qu'ils n'empruntent pas des raccourcis qui m'éloignent de toi. Que je sois aujourd'hui un instrument de paix, même dans les lieux de conflit. Que j'apporte l'espérance là où règne le découragement. Que je souris même sans toutes les raisons. Que je pardonne même si l'on ne me le demande pas. Que je serve même sans les applaudissements. Que mon regard soit pur. Que mon âme soit légère. Que mon esprit soit stable. Et que mon cœur soit connecté au tien. Je sais, Seigneur, que je ne contrôle pas tout ce qui va arriver. Je ne sais pas si j'aurai aujourd'hui de bonnes nouvelles ou des épreuves. Mais je sais qui tu es, et cela me suffit. Tu es mon refuge, ma forteresse, mon abri sûr. Je me réfugie en toi, comme il est écrit. Éternel, le matin tu entends ma voix. Le matin je me tourne vers toi, et j'attends. Psaume chapitre 5, verset 3. Oui, je t'attends.
Pas seulement pour des réponses, mais pour ta présence. Je ne veux pas seulement que les choses se passent bien. Je veux que tu sois avec moi, même si rien ne se passe comme prévu. Ouvre les yeux de ma foi, Seigneur. Aide-moi à voir avec ton regard. À voir la beauté même dans la douleur, du sens même dans le silence, de la croissance même dans les déserts. Ravive les rêves qui se sont endormis en moi. Ranime les objectifs que j'ai laissés de côté. Renouvelle mon espérance. Ravive ma foi. Restaure en moi le courage d'essayer encore une fois. Je mets aussi entre tes mains ceux que j'aime. Que ce jour les enveloppe de ta grâce. Qu'ils soient touchés par ta bonté. Là où je ne peux être, que ton esprit atteigne. Seigneur, ne permets pas que je vive ce jour en pilote automatique. Que je me contente d'accomplir des tâches sans vivre. Que je ne fasse que réagir sans aimer. Apprends-moi à être présent, à remarquer les détails, à être reconnaissant pour les petits dons. Si je tombe, que je me relève. Si je trébuche, que j'apprenne. Si je me perds, que je revienne vite à toi. Et si je réussis, que je pense à te rendre la gloire. Tout ce que je suis, tout ce que j'ai, tout ce que je vivrai aujourd'hui, je te le remets. Garde mon entrée et ma sortie. Garde mon intérieur et mon extérieur. Protège-moi de moi-même, Seigneur, car parfois je suis mon pire ennemi. Apaise mon esprit, apaise mon cœur, apaise mes attentes. Que je vive ce jour avec douceur, avec humilité, avec joie, avec foi. Merci de m'avoir attendu ce matin. Merci de ne jamais abandonner. Merci de m'aimer même avant que je sache qui tu es. Je commence ce jour avec toi. Et cela change déjà tout. Amen. Seigneur, maintenant que je t'ai reconnu comme le maître de ma journée, maintenant que je t'ai offert les premiers battements de mon cœur en ce matin, je me tourne vers quelque chose que je ne peux plus repousser, mon repentir. Car il ne peut y avoir de véritable communion sans vérité. Et je sais, ô Père, que j'ai failli. J'ai trébuché sur des paroles que moi-même ai prononcées, et que j'ai ensuite regretté. J'ai été faible là où j'aurais dû être fort, et dur là où j'aurais dû être tendre. Je viens me dénuder devant toi, non avec une honte qui paralyse, mais avec une humilité qui libère. Car tu ne rejettes pas un cœur brisé. Il est écrit dans ta parole. Les sacrifices agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Psaume 51, verset 17. Me voici donc, Seigneur. Je me prosterne devant toi en esprit, les épaules alourdies par la culpabilité, les yeux humides de souvenirs, l'âme remplie de choses que je ne peux plus porter seul. Je ne veux pas justifier mes fautes, je veux les confesser. Je ne veux pas dissimuler mes pensées sombres. Je veux les exposer à ta lumière. Pardonne-moi pour les fois où ma bouche a parlé avant que mon cœur n'écoute. Pour les fois où mon esprit a jugé sans miséricorde. Pour les moments où ma foi a vacillé devant des vents passagers. Pour les gestes qui ont nié l'amour que je reçois chaque jour de toi. Pardonne-moi pour mon impatience, pour mon égoïsme, pour avoir ignoré les douleurs des autres quand je me concentrais trop sur les miennes. Pardonne-moi pour les prières dites sans intention, pour les gestes répétés sans compassion, pour les présences offertes sans réel soin. Je me repens, Seigneur. Pas seulement des fautes évidentes qui me font honte quand j'y pense, mais aussi des petites, celles qui rongent l'âme à petit feu, comme les rancunes enfouies, les désirs de vengeance déguisés en justice, les jalousies silencieuses masquées par l'indifférence. Sonde-moi, Père. Explore les recoins les plus profonds de mon être. Montre-moi ce que je ne t'ai pas encore livré. Comme l'a dit David, qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ceux que j'ignore. Psaume 19, verset 12. Combien de fois ai-je blessé sans m'en rendre compte? Combien de fois me suis-je éloigné de toi sans le réaliser? Lave-moi, Seigneur, comme une maison que l'on ouvre pour un grand ménage, comme un temple que l'on prépare pour ta présence, comme un fils qui court dans les bras du Père sans masque ni excuse. Touche les zones que j'ai endurcies.
les parties de moi qui ont appris à cacher leurs blessures sous l'orgueil, les habitudes qui m'éloignent de la sainteté, les pensées que j'entretiens quand je crois que personne ne voit. Mais toi, tu vois toujours. Et bien que cela puisse sembler effrayant, c'est aussi une délivrance. Car tu me vois en entier, et tu m'aimes quand même. Tu connais ma nature. Tu sais que je suis poussière. Psaume 103, verset 14. Et malgré cela, tu tends la main. Aujourd'hui, je ne veux plus porter ce vieux fardeau. Je ne veux pas traverser la journée avec des chaînes invisibles aux pieds. Je ne veux pas de sourire forcé ni de prière sans vérité. Je veux recommencer, Seigneur. Recommencer léger, sincère, pur. Je confesse les péchés dont je me souviens et ceux que ma conscience n'a pas encore osé nommer. Je confesse ce que j'ai fait et ce que j'ai omis de faire. Je confesse mon orgueil déguisé en prudence, ma froideur travestie en maturité, mon silence là où j'aurais dû me lever. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Psaume 51, verset 10. Efface les traces de ce qui m'a éloigné de toi, restaure la joie de ton salut. Je reconnais que j'ai besoin de toi plus que de toute autre chose, plus que de confort, plus que de sécurité, plus que d'approbation. J'ai besoin de ta grâce, de ta miséricorde, qui se renouvelle chaque matin. Lamentation chapitre 3, versets 22 à 23. Si tu tenais compte des fautes, Seigneur, qui pourrait subsister? Mais le pardon se trouve auprès de toi, afin qu'on te craigne. Psaume 130, versets 3 à 4. C'est dans ce pardon que je me jette. Non par mérite, mais à cause de la croix, à cause de ta promesse. Si nous confessons nos péchés, tu es fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute injustice. Première épître de Jean, chapitre 1, verset 9. Seigneur, j'ai besoin d'être purifié. Pas seulement des conséquences, mais de la racine. Va jusqu'à l'origine de mon entêtement, de mon orgueil, de ma résistance à ta voix. Rejoins-moi là où je me suis perdu et ramène-moi. Recueille mes larmes, transforme-les en eau qui arrose un nouveau temps. Que j'apprenne de mes erreurs, mais que je ne me définisse pas par elles. Que je regarde vers l'avenir avec espérance et non avec culpabilité. Aide-moi à me pardonner moi aussi, Seigneur. Car parfois, j'accepte ton pardon, mais je continue de me punir en silence. Aide-moi à ne pas vivre dans la condamnation, mais dans la conversion. À ne pas marcher en traînant des chaînes, mais à recommencer. Apprends-moi à marcher dans la lumière. À ne pas cacher ce qui me fait honte, mais à la porter en ta présence, où toute honte est dissoute par l'amour. Car ton amour couvre une multitude de péchés. Première épître de Pierre, chapitre 4, verset 8. Aujourd'hui, Seigneur, je veux recommencer. Pas dans ma propre force, mais dans la tienne. Pas sur la base de mes promesses humaines, mais de ta grâce éternelle. Donne-moi un esprit doux, contrit, humble, un cœur incliné à ta volonté. Préserve-moi de retomber dans les erreurs d'hier. Donne-moi le discernement pour reconnaître les détours qui m'éloignent de toi. Mets en moi une sainte crainte, non pas la peur, mais la révérence. Une conscience sensible à ta voix, un esprit vigilant à ta direction. Merci Seigneur de ne pas abandonner, de m'aimer même quand je ne m'aime plus, de m'accueillir à nouveau, même en sachant que je pourrais encore échouer. Telle est ta miséricorde, fidèle, tendre, constante. Je la reçois avec reconnaissance, et je te laisse en purifier les coins sombres de mon âme. Restaure-moi, ô Dieu, pour que je vive dans la sainteté, pour que ma vie reflète ta présence, pour que je ne parle pas seulement de ton nom, mais que je le révèle dans chaque geste, chaque mot, chaque silence. Je ne veux pas vivre un jour de plus sans cet abandon sincère. Je ne veux pas réciter des prières si mon cœur reste distant. Je ne veux pas de religiosité. Je veux une transformation. Conduis-moi plus loin, Seigneur. Que ma vie de prière ne soit pas une surface, mais une immersion. Que ma foi ne soit pas de façade, mais profondément enracinée. Et que ton pardon, une fois reçu, m'enseigne à vivre libre, à marcher dans la lumière, à ne pas garder rancune, à ne pas juger sévèrement, à traiter les autres comme tu me traites, avec patience, miséricorde, grâce
je suis à toi, Seigneur, avec mes fautes, ma fatigue, mes contradictions. Et pourtant, je suis à toi. Et c'est seulement en toi que je trouve ce lieu sûr, où je peux être entier, où je peux être nouveau. Aujourd'hui, je te confesse, je te cherche, et je te rends grâce, car je sais que tu m'écoutes. Amen. Seigneur, après t'avoir remercié pour la vie et avoir confessé les fragilités qui m'habitent, je me tiens maintenant devant toi comme un enfant qui a besoin d'instruction. Un enfant sur le point de traverser une nouvelle journée, pleine de responsabilités, de décisions, d'imprévus, et qui ne veut pas faire un seul pas sans ta présence. C'est pourquoi, Seigneur, je te supplie, marche avec moi, précède-moi, garde mes chemins. Protège mon esprit des distractions qui m'éloignent de l'essentiel. Protège mon cœur des sentiments qui m'affaiblissent et m'entraînent sur des sentiers d'autosabotage. Protège mon corps des dangers visibles et invisibles. Délivre-moi, ô Dieu, des accidents, des négligences, des réactions irréfléchies. Délivre-moi des pièges que les yeux ne voient pas. Délivre-moi des chemins précipités qui semblent sûrs mais mènent à la frustration. Délivre-moi des paroles qui n'édifient pas, des regards qui jugent, des attitudes qui blessent. Que ta main puissante soit mon bouclier aujourd'hui. Que ton esprit soit ma boussole. Que ta sagesse soit la lentille à travers laquelle je verrai tout ce qui m'entoure. Seigneur, ce jour se tient devant moi comme un champ ouvert. Je sais ce qui est inscrit dans le calendrier, mais je ne sais pas ce qui se cache dans l'invisible. Et c'est justement pour cela que je te demande, prends le contrôle. Sois le capitaine de ma vie en ce nouveau matin. Dans les tâches de mon travail, guide-moi avec sagesse. Donne-moi de la concentration là où règne la dispersion. Donne-moi de la précision là où il y a de l'incertitude. Donne-moi l'excellence, mais aussi la patience. Aide-moi à donner le meilleur de moi-même, sans me perdre dans l'exigence. Que je ne fasse pas de mon métier une idole, ni de la performance une prison. Que je travaille avec diligence, oui, mais avec conscience. Que je sache m'arrêter quand vient le temps de me reposer et persévérer quand vient le temps de semer. Conduis chaque réunion, chaque conversation, chaque petit geste que j'accomplirai dans mon environnement de travail. Que mon attitude soit lumière, que mon témoignage parle plus fort que mes paroles. Que même dans les lieux difficiles, je sois un canal de ta paix. Et si je rencontre aujourd'hui des défis inattendus, si quelque chose échappe à mes prévisions, donne-moi de l'équilibre. Que je ne réagisse pas avec anxiété, mais avec confiance. Que je sache que tu es avec moi, même lorsque les plans changent. Donne-moi la sagesse, Seigneur. Cette sagesse qui vient d'en haut, comme le dit ta parole. La sagesse d'en haut est tout d'abord pure, ensuite pacifique, modérée, conciliante, pleine de miséricorde et de bons fruits. Jacques chapitre 3, verset 17. C'est celle-là que je te demande. Ne me laisse pas agir selon la chair. Que je ne dépende pas uniquement de ce que je sais ou ai déjà vécu. Enseigne-moi à discerner les situations avec des yeux spirituels. Montre-moi ce qui se cache derrière les apparences. Donne-moi la sensibilité de percevoir ce que personne ne dit, mais que l'on ressent. Dans les conversations que j'aurai aujourd'hui, Seigneur, donne-moi des paroles assaisonnées de grâce. Que je parle avec vérité, mais avec amour. Que je sache quand me taire, quand conseiller, quand confronter avec douceur. Donne-moi la direction pour gérer mes engagements, organiser mon temps, ordonner mes priorités. Que je ne confonde pas l'urgent avec l'important. Que je ne cours pas après des choses en oubliant les personnes. Conduis aussi mes décisions, Seigneur. Même les plus petites façonnent mon chemin. Je ne veux pas décider sous l'impulsion, ni sous la pression. Je veux entendre ta voix avant chaque choix. S'il y a aujourd'hui quelque chose que je dois dire, que je le dise avec sagesse. S'il y a quelque chose que je dois éviter, que je le perçoive avec clarté. S'il y a quelque chose que je dois affronter, que je n'esquive pas. Montre-moi la frontière entre le silence et l'omission, entre la prudence et la peur, entre l'audace et l'orgueil.
J'ai besoin de ton orientation, même pour ce qui semble simple. Seigneur, couvre aussi ma famille de ta protection. Protège ceux que j'aime, où qu'ils soient. Que nos foyers soient habités par ta présence. Qu'il y ait protection contre tout mal, physique, émotionnel, spirituel. Protège mes enfants, si j'en ai, ou les enfants sous ma responsabilité. Protège mon conjoint, mes parents, mes frères et sœurs. Protège les amis qui marchent à mes côtés. Garde aussi mes relations, Seigneur. Que je ne blesse personne et que personne ne me blesse aujourd'hui. Que je ne garde pas de rancune ni ne distribue de dureté. Que les paroles dites à la maison soient de vie et non de destruction. Donne-moi la sagesse pour traiter avec ceux qui pensent différemment, avec ceux qui me contredisent, avec ceux qui m'épuisent. Donne-moi un cœur qui accepte d'apprendre. Que je n'obstrue pas mes oreilles par orgueil, ni n'endurcisse mon âme par peur. Et s'il y a aujourd'hui quelque chose à restaurer, une amitié, un lien familial, une ambiance professionnelle, que je sois un pont, pas un mur. Que je tende la main, même si elle revient vide. Que je sème la réconciliation, même si elle ne germe pas tout de suite. Donne-moi la maturité d'accepter que tout n'est pas sous mon contrôle. Mais donne-moi aussi le courage d'agir là où c'est mon rôle. Seigneur, fortifie aussi ma conduite. Pas seulement celle que les autres voient, mais aussi celle qui vit en secret à l'intérieur de moi. Donne-moi la maîtrise de soi. Que je sache taire mes envies lorsqu'elles m'éloignent de toi. Que je sache céder sans me nier, résister sans m'endurcir. Que ma conduite d'aujourd'hui reflète ton caractère. Que mes yeux ne se détournent pas vers la vanité. Que mes pieds ne se hâtent pas vers l'erreur. Que mes mains construisent, bénissent, accueillent. Et lorsque je serai seul, dans les interstices de la journée, entre deux engagements, que je t'entende, que je me souvienne de toi, que je t'invoque, que je te rende gloire même dans le silence. Seigneur, s'il y a aujourd'hui une porte à ouvrir, que ce soit ta main qui tourne la clé. Et s'il y a une porte à fermer, donne-moi la sagesse de ne pas forcer. Ouvre mes yeux aux délivrances que je ne perçois même pas, aux opportunités déguisées en obstacles, aux réponses qui arrivent de manière inattendue. Apaise ma précipitation, Seigneur, et éveille ma sensibilité pour te percevoir dans les lignes invisibles de ce jour. Et si je croise aujourd'hui quelqu'un qui a besoin d'une parole, d'un geste, d'un simple regard bienveillant, que je ne me dérobe pas. Utilise-moi, Seigneur, même dans les tâches les plus ordinaires, même dans les couloirs pressés, même dans les sourires qui semblaient insignifiants. Que ce jour ne soit pas une simple succession d'heures, qu'il soit un champ fertile où je puisse semer les fruits de ton royaume. Et qu'à la fin de ce jour, Seigneur, je puisse regarder en arrière et dire « Je n'ai pas été parfait, mais j'ai été guidé. Je n'ai pas tout su, mais j'ai été soutenu. Je n'ai pas tout bien fait, mais j'ai marché avec le Seigneur. Conduis-moi, protège-moi, instruis-moi. Je dépends totalement de toi, Père. Au nom de Jésus, je prie. Amen. Seigneur, je suis arrivé jusqu'ici avec toi, dans la gratitude, dans la confession, dans la supplication. Et maintenant, Père, je veux te remettre ce que je n'arrive parfois même pas à nommer, les angoisses qui m'habitent, les douleurs que le temps n'a pas effacées, les questions sans réponse, les silences qui pèsent. Tu connais, ô Dieu, ce qui m'oppresse. Tu sais les nuits où mon oreiller s'est imbibé de larmes. Tu as vu les pensées qui criaient en moi alors que mon visage restait silencieux. Il n'y a aucune ombre en moi que ton regard ne puisse atteindre. Et c'est pourquoi je m'approche encore une fois. Non pas pour me plaindre, mais pour te dire que, malgré mes afflictions, je crois. Oui, Seigneur, je crois. Même si le sol semble instable, je te fais confiance. Même si la réponse tarde, j'attends. Même si le chemin est voilé, j'avance. Car ma foi ne repose pas sur ce que voient mes yeux, mais sur ce que connaît mon cœur. Ta fidélité. Tu es Dieu dans la vallée. Tu es Dieu dans le désert. Tu es Dieu au cœur de la tempête.
Tu es Dieu quand tout fleurit, mais tu es aussi Dieu quand tout semble faner. Et même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Psaume 23, verset 4. Tu es mon abri quand la peur veut me dominer. Tu es ma force quand mes forces me quittent. Tu es mon soutien quand le pain manque. Père, il y a des jours où je me sens trop faible pour continuer. Il y a des moments où la fatigue existentielle se couche avec moi et se lève avant moi. Mais même en ces jours, il y a un fil d'espérance qui me relie au ciel. Et ce fil, c'est ta promesse. Il est écrit, dans le monde, vous aurez des tribulations. Mais prenez courage, moi, j'ai vaincu le monde. Jean chapitre 16, verset 33. Ces paroles me soutiennent, car elles portent la vérité dont j'ai besoin. Les afflictions font partie du chemin, mais elles n'en sont pas la fin. Les pleurs peuvent durer une nuit, mais la joie vient au matin. Psaume 30, verset 5. Tu as déjà vaincu ce qui tente encore de me vaincre. Seigneur, au cœur de la douleur, augmente ma foi. Pas une foi qui attend que tout aille bien, mais une foi qui persévère même quand tout semble aller mal. Une foi qui s'accroche à ta parole quand tout le reste glisse entre les doigts. Fortifie mon esprit, Père, que je ne sois pas dominé par les circonstances, mais soutenu par la conviction que tu es avec moi. Aide-moi à garder les yeux fixés sur toi, même quand les vagues s'agitent. Que je ne sois pas distrait par le vent, que je ne sombre pas dans la peur, que je marche sur les eaux de l'adversité, les yeux rivés sur ton amour. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour toujours. Et si un jour tu m'as tiré de l'abîme, tu me relèveras aussi de cette vallée dans laquelle je me trouve. Tu es le Dieu des promesses, et ta parole ne revient jamais sans effet. Tu as dit, je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Matthieu chapitre 28, verset 20. Et j'y crois, même quand je me sens seul. Tu as promis de consoler ceux qui pleurent, de fortifier ceux qui tombent, de renouveler ceux qui espèrent. Alors j'attends, Seigneur, j'attends ton temps, ta réponse, ton intervention. Mais pendant que j'attends, que je ne me dessèche pas, que je fleurisse même sur une terre aride, que je te loue même au milieu du chaos, que je témoigne même sans comprendre, car tu es bon. Même quand je ne comprends pas tes chemins, je fais confiance à ta nature. Tu es amour, tu es justice, tu es fidèle. Renouvelle aujourd'hui mon espérance. Pas une espérance vague ou creuse, mais une espérance vivante, fondée sur le Christ, mon ancre solide dans l'instabilité. Comme il est écrit, l'espérance ne trompe pas, parce que l'amour de Dieu est répandu dans nos cœurs par le Saint-Esprit. Romains chapitre 5, verset 5. C'est cet amour qui me soutient. C'est cet amour qui me relève quand je suis à terre. C'est cet amour qui me convainc qu'il y a quelque chose de plus grand que la douleur. L'éternité qui m'attend en toi. Seigneur, aide-moi à me souvenir que cette vie est brève, que les souffrances du temps présent ne sauraient être comparées à la gloire à venir. Romains chapitre 8, verset 18. Aide-moi à ne pas fixer mon regard sur ce qui passe, mais sur ce qui demeure, à ne pas m'attacher aux cendres, mais aux promesses, à ne pas vivre en deuil pour ce que j'ai perdu, mais dans l'espérance de ce que tu vas encore accomplir. Même si tout s'écroule autour de moi, je dirai quand même, je sais que mon Rédempteur est vivant et qu'il se lèvera le dernier sur la terre. Job, chapitre 19, verset 25. Père, aide-moi à me rappeler que la foi n'est pas absence de douleur, mais présence de confiance. Que croire ne veut pas dire faire semblant que tout va bien, mais tout te remettre, même quand rien ne va. Je te remets ma douleur, mes peurs, mes diagnostics, mes deuils, mes pertes, mes échecs, mes silences, mes retards, mes déserts. Je te remets tout ce que le monde ne comprend pas, mais que toi, tu connais. Je me repose sur ton cœur. J'attends ton agir. Soutiens-moi, Seigneur, comme tu as soutenu les tiens, comme tu as soutenu Joseph en prison, David dans les déserts, Élie dans le silence, Paul dans le naufrage.
Donne-moi la grâce d'avancer même quand je ne vois pas la route. Donne-moi la paix pour me reposer même quand je n'entends pas de réponse. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Psaume 119, verset 105. Même si elle n'éclaire qu'un pas à la fois, c'est en elle que je me confie. Et même si mes émotions vacillent, que ma foi reste ferme, car je sais que je suis aimé, et celui qui est aimé n'est jamais seul. Rien ne pourra me séparer de ton amour, ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni le présent, ni l'avenir, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature. Romains chapitre 8, versets 38 et 39. Je suis en sécurité en toi. Garde mon cœur des mensonges que murmure la souffrance, de ces pensées qui me disent que je suis oublié, qu'il n'y a plus d'issue, que je suis abandonné. Réprime, Seigneur, toute flèche de désespoir, tout nuage de découragement, toute ombre de renoncement, et plante en moi, encore une fois, la certitude que ton amour est plus grand que toute nuit obscure. Aide-moi à regarder en avant, à ne pas vivre tourné vers le rétroviseur, à ne pas me définir par mes cicatrices, à ne pas faire de mes douleurs une demeure, que je croie en ta bonté même quand elle semble invisible, que je marche dans la foi même quand mes sentiments disent le contraire, car je sais en qui j'ai cru. Je suis persuadé qu'il est puissant pour garder mon trésor jusqu'au dernier jour. Deuxième épître à Timothée, chapitre 1, verset 12. Et ce trésor, c'est ma foi, mon histoire, mon âme. Merci Seigneur d'être le Dieu qui me voit pleurer, mais qui me voit aussi vaincre. Le Dieu qui me visite à l'hôpital, dans la détresse, dans l'épuisement, et qui me dit « Ce n'est pas encore fini. Ta voix me ranime, ta présence me ressuscite. C'est pourquoi je continue. Même fatigué, je continue. Même blessé, je continue. Même incertain, je continue. Car ton amour me soutient. Et quand viendra la fin du jour, que je puisse dire « J'ai combattu le bon combat, j'ai gardé la foi, je suis resté en toi. » C'est ma prière, au nom de Jésus. Amen. Seigneur, je suis arrivé au terme de cette prière comme celui qui chemine du silence vers la lumière, comme celui qui s'est éveillé de l'intérieur, comme celui qui, après s'être dépouillé devant ton amour, se sent de nouveau entier. Et maintenant, Seigneur, avec le cœur apaisé et les yeux tournés vers toi, je viens te remercier. Non seulement pour les bénédictions que je peux déjà voir, mais aussi pour toutes celles qui se forment dans l'invisible, dans ces lieux que ma foi atteint, mais que mes yeux ne discernent pas encore. Merci Seigneur, pour chaque instant de ta sollicitude en ce matin naissant. Merci de m'avoir donné le privilège de te chercher, de te ressentir, de me livrer à toi sans retenue. Merci d'être un Dieu qui m'écoute, non pas seulement avec patience, mais avec amour. En cet instant, Père, je te consacre cette journée, pleinement, délibérément, consciemment. Je ne veux pas vivre seulement une partie de cette journée avec toi. Je veux que tu sois en tout, au commencement, au milieu et à la fin. Je te consacre mes pas, mes gestes, mes paroles et mes pensées. Je consacre les rencontres à venir, les lieux où je passerai, les décisions que je prendrai. Que tout soit à toi, que tout te reflète. Je consacre mes yeux pour qu'ils voient le bien, mes oreilles pour discerner ce qui édifie, mes lèvres pour parler ce qui console, mes mains pour toucher avec compassion. Je consacre mon esprit pour qu'il soit demeure de paix, mon corps comme ton temple, mon cœur comme l'autel de ta présence. Seigneur, aide-moi à vivre cette journée comme une lettre vivante de ton royaume. Que ceux qui croiseront mon chemin sentent ton parfum en moi. Que ma présence apporte du réconfort, que mon silence accueille, que ma foi inspire l'espérance. Transforme-moi, Seigneur, pas seulement aujourd'hui, pas seulement quand je prie, mais continuellement, dans chaque détail, dans chaque faiblesse, dans chaque pensée secrète. Je ne veux pas rester figé dans une version de moi-même. Je veux être façonné jour après jour
à l'image de ton Fils. Je veux te ressembler davantage dans mes attitudes, mes réactions, mes affections. Purifie ce qui a encore besoin d'être nettoyé. Redresse ce qui est encore tordu. Rétablis les chemins intérieurs qui se sont égarés. Renouvelle ce que le temps a usé. Et si ce jour apporte des épreuves, que je ne les vois pas comme un châtiment, mais comme un instrument de maturité. Si je suis contredit, que j'apprenne l'humilité. Si je suis exalté, que j'apprenne la gratitude. Si je suis oublié, que j'apprenne à faire confiance à ton regard. Apprends-moi à voir ta main en toutes choses, même quand elle se cache dans la routine. Aide-moi à marcher avec intention, à agir avec conscience, à servir avec amour, à choisir avec sagesse. Et si je tombe dans l'erreur, que je ne m'enfuis pas loin de toi, mais que je cours vers tes bras. Si je tombe, que je me relève avec plus de foi. Si je pleure, que je me souvienne que tu recueilles chaque larme. Aujourd'hui, Seigneur, je te confie le gouvernement de ma journée. Que ce ne soit ni l'anxiété qui rythme mes pas, ni la peur qui tienne les rênes, ni la vanité qui occupe mes pensées, mais que ce soit ta volonté, bonne, parfaite et agréable, qui guide chaque seconde. Je le réaffirme de tout mon être. Tu es mon Dieu, mon Père, mon refuge, mon fondement. Et même si les vents contraires se lèvent, je demeurerai en toi. Même s'il manque des réponses, j'aurai confiance. Même si le décor change, ta fidélité demeure. Ta bonté m'entoure. Ta voix me console. Ta présence me soutient. Tu me devances et tu me suis. Tu poses ta main sur moi. Psaume 139, verset 5. Quelle sécurité dans cet amour, Seigneur. Quel repos dans le fait de savoir que je n'ai pas besoin d'avoir toutes les réponses, car j'ai toi. En ce jour, je choisis de me reposer en toi, non par inertie, mais par confiance. Oui, je bougerai, mais en direction de ta paix. Oui, j'agirai, mais conduit par ta sagesse. Enlève le fardeau qui ne m'appartient pas. Brise les attentes qui ne viennent pas de toi. Aligne mon cœur au tien. Je veux vivre avec légèreté, mais sans superficialité. Je veux avoir la paix, mais sans indifférence. Je veux avoir de la force, mais sans orgueil. Aide-moi à marcher avec fermeté, mais avec douceur. À savoir dire oui avec courage, et non avec discernement. Et à la fin de cette journée, Seigneur, que je ne me souvienne pas seulement de ce que j'ai accompli, mais de ce que j'ai été. Que je puisse m'endormir la conscience en paix, que je puisse regarder en arrière et voir que j'ai marché avec toi, que même dans les erreurs, il y ait eu apprentissage, que même dans les réussites, il y ait eu humilité, que même dans le commun, il y ait eu du sacré. Seigneur, merci pour ta constance, pour ton amour dans les jours faciles comme dans les jours difficiles, pour m'écouter toujours, même lorsque je trébuche encore sur les mêmes faiblesses. Tu es le Dieu qui m'accompagne, qui m'entoure, qui me façonne. Et c'est pourquoi je termine cette prière avec une déclaration de foi. Je mets ma confiance en toi, Seigneur. Confiance en ton temps, en ton amour, en ta volonté. Tu es mon refuge et ma forteresse. Aujourd'hui, je pars en paix, car je suis entier en toi. Que rien ne me vole la certitude que je suis aimé, guidé et soutenu par toi. Amen. Seigneur, après m'être rendu à toi, après t'avoir confié mes peurs, ma foi et mes jours, je viens maintenant avec un cœur tourné non plus vers moi, mais vers ceux qui m'entourent, et vers ceux que je ne connaîtrai peut-être jamais, mais qui ont autant besoin de toi que moi. Je me tiens devant toi, Seigneur, comme intercesseur, comme un pont entre la douleur et ton trône, comme une voix qui crie pour ceux dont la voix s'est tue, comme des genoux fléchis pour ceux qui n'ont plus la force de se mettre à genoux. Aujourd'hui, Seigneur, je prie pour les nécessiteux, pour ceux qui se sont réveillés sans savoir s'il y aura du pain, pour ceux qui sont enfermés dans des réalités si dures que seule ta main peut les libérer, pour ceux qui souffrent dans leur chair de la pauvreté, de la misère, du manque de dignité, de l'abandon. Père, étends ta main sur les foyers où il manque l'essentiel, où il n'y a pas de nourriture, où l'eau est rare, où le froid pénètre par les fissures, où l'espoir a disparu.
Donne-leur du pain, mais aussi la dignité. Envoie la provision, mais aussi la consolation. Qu'ils sachent qu'ils ne sont pas oubliés, que, même dans la vallée la plus profonde, il y a un Dieu qui les voit, comme tu as vu Agar dans le désert, et t'es révélé comme El-Roi, le Dieu qui voit. Seigneur, je te supplie pour les malades, pour ceux qui sont à l'hôpital, dans les cliniques, dans les unités de soins intensifs, dans les couloirs des urgences, chez eux, allongés sans force, attendant un miracle. Tu es le Dieu qui guérit. Et je te supplie pour chacun de ceux qui livrent aujourd'hui un combat invisible contre la douleur, les diagnostics, les traitements lourds, les longues attentes, les examens confus. Visite ceux qui souffrent du cancer, des maladies auto-immunes, des maladies chroniques, des maux que la médecine ne sait pas encore nommer. Toi, tu sais. Tu connais chaque cellule, chaque organe, chaque battement vital. Touche-les, Seigneur, comme tu as touché les yeux de l'aveugle, la peau du lépreux, le corps de la femme malade. Touche-les avec ta compassion et avec ta puissance. Et si la guérison ne vient pas au moment ou de la manière attendue, donne à ces personnes la paix qui dépasse toute intelligence. Une paix qui ne dépend pas d'un corps guéri, mais d'une âme en sécurité. Seigneur, console ceux qui sont en deuil, ceux qui ont perdu un être cher et marchent maintenant avec l'absence comme ombre. Tu connais le vide de la nostalgie, Seigneur. Tu as pleuré devant le tombeau de Lazare, bien que tu saches que tu allais le ressusciter. Tu sais ce qu'est la douleur de la séparation. Enlace ceux qui pleurent, Seigneur. Ceux qui serrent des photos entre des mains tremblantes. Ceux qui dorment avec un vêtement du défunt sur leur oreiller. Ceux qui parlent au silence laissé par l'absent. Qu'ils sentent que la consolation qui vient de toi est différente. Ce n'est pas un conseil. Ce n'est pas une distraction. C'est une présence. Une présence qui enveloppe, qui apaise, qui ne juge pas la durée du deuil. Fortifie les veuves, soutient les orphelins, soutient les parents qui ont enterré leurs enfants et perdu pied. Visite les foyers marqués par la perte. Et même dans les deuils invisibles, ceux qui n'impliquent pas de cercueil, mais la fin de cycles, de relations, de rêves, visite aussi, Seigneur. Car il y a des deuils incompris, mais qui saignent tout autant. Père, je prie aussi pour les égarés, ceux qui ne te connaissent pas encore, qui cherchent un sens dans des puits vides, qui essaient de remplir leur cœur de bruit, de dépendance, de promesses humaines. Toi seul peux redonner vie à une âme desséchée. Toi seul peux restaurer ce qui s'est brisé à l'intérieur. Je crie pour le salut, Seigneur. Je crie pour les âmes qui marchent encore sans direction. Pour ceux qui se moquent de la foi, mais pleurent en secret. Pour ceux qui disent ne pas avoir besoin de Dieu, mais ressentent le poids de son absence. Envoie ton esprit. Envoie des messagers. Envoie la lumière là où il n'y a que ténèbres. Que les cœurs soient brisés, non par la peur, mais par l'amour. Sauve les fils qui se sont éloignés, les maris endurcis, les épouses blessées, les adolescents troublés, les adultes désabusés, les personnes âgées oubliées. Que le salut entre par les fenêtres closes, qu'il se répande comme un parfum dans l'air, qu'une simple vidéo, une simple étreinte, une simple phrase conduise quelqu'un à toi. Seigneur, j'intercède pour les familles en crise, pour les foyers où l'on ne se comprend plus, pour les couples qui dorment ensemble mais vivent à distance, pour les parents qui ne savent plus comment atteindre leurs enfants. Apporte la réconciliation, apporte le pardon, apporte l'humilité. Là où il y a des cris, qu'entre la douceur, là où il y a de l'orgueil, qu'entre le repentir. Là où il y a de la froideur, que revienne la chaleur de l'alliance. Seigneur, regarde ceux qui souffrent en silence, ceux qui sourient, mais se déchirent de l'intérieur, ceux qui dirigent les autres, mais ne parviennent pas à diriger leur propre cœur. Tu vois ce que personne ne voit. Tu connais les larmes qui ne coulent pas, les pensées que personne n'oserait entendre. Embrasse ceux qui songent à abandonner, ceux qui sont au bord de décisions dangereuses,
ceux qui pensent que la vie a perdu son sens. Souffle ta vie sur eux. Montre-leur qu'il y a encore un chemin, qu'il y a encore une promesse, qu'une table est encore dressée au milieu du désert. Seigneur, je prie pour les missionnaires, les pasteurs, les responsables spirituels épuisés, pour ceux qui prient pour tant d'autres, mais se sentent oubliés, pour ceux qui dispensent la guérison, mais vivent dans la douleur, pour ceux qui prêchent l'espérance, mais affrontent des tempêtes dans l'âme. Renouvelle-les, Seigneur. Soutiens-les. Envoie des personnes qui les aimeront sans exiger, qui les écouteront sans attendre de prêche. Je prie aussi pour ceux qui sont en prison, physique ou émotionnelle. Que ta lumière atteigne ceux qui sont dans des cellules froides, sous le poids des condamnations, ceux qui ne croient plus en la liberté. Tu es le Dieu qui ouvre des portes là où il y a des murs, le Dieu qui transforme Saul en Paul, qui transforme la culpabilité en mission. Seigneur, j'intercède pour les enfants vulnérables, ceux qui grandissent sans affection, ceux qui n'ont ni pain ni étreinte, ceux qui sont exploités, utilisés, ignorés. Protège-les, lève des personnes qui seront un refuge. Qui dénonceront l'injustice? Qui seront la réponse? Enfin, Seigneur, je prie pour le monde, pour le chaos politique, pour les guerres, pour la souffrance des peuples. Je ne sais comment intercéder pour tant de choses, mais je te remets tout ce qui m'angoisse quand je vois les nouvelles, tout ce que je ne comprends pas, mais que je t'abandonne. Viens, Seigneur, viens avec ton royaume, viens avec justice, avec guérison, avec restauration, avec salut. Utilise-nous, utilise ma vie, ma prière, mes gestes, mes ressources, mon temps, que je ne fasse pas que prier, mais que j'agisse, que je ne me contente pas d'intercéder, mais que je me lève, car la foi sans les œuvres est morte, et que tout soit pour toi, par toi et à travers toi. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu, avant de te demander, avant de te supplier, avant même de pleurer, aujourd'hui, je veux simplement te louer. Je veux ouvrir les yeux de mon âme à ce qui, souvent, passe inaperçu. Je veux te rencontrer dans la brise qui entre par la fenêtre, dans la lumière qui danse sur le sol, dans le chant des oiseaux qui n'ont pas besoin de mots pour t'adorer. Je veux t'exalter, ô Créateur du ciel et de la terre, non seulement pour les bénédictions que je reçois, mais pour qui tu es, pour tout ce que tu as fait avant même que j'existe, pour tout ce que tu soutiens sans que je m'en rende compte. Seigneur, tu as créé les cieux par ta parole et par le souffle de ta bouche, tu as formé le firmament. Psaume 33, verset 6. Et pourtant, tu te penches pour écouter la prière du petit, du fragile, du brisé. Ton nom est grand, ton nom est saint, ton nom est digne. Quand je regarde le ciel, Seigneur, et que je vois la danse silencieuse des étoiles, fidèles à leur place, soumises à ton ordre, mon cœur s'incline. Qui suis-je pour que tu te souviennes de moi? Qu'est-ce que l'homme pour que tu prennes soin de lui? Psaume 8, verset 4. Et pourtant, tu nous as créés avec un but. Tu nous as façonnés à ton image. Tu as insufflé en nous le souffle de vie. Chaque matin est un rappel de ta puissance. Chaque aurore qui perce la nuit témoigne que ton amour se renouvelle, que ton autorité demeure intacte, que le chaos n'a pas eu le dernier mot. Aujourd'hui, je te loue, Seigneur, pour la création visible et pour l'invisible aussi. Je te loue pour les cieux, avec leurs couleurs changeantes dans le silence. Je te loue pour les arbres qui se dressent dans la révérence. Je te loue pour les rivières qui obéissent à la gravité que tu as établie. Je te loue pour les oiseaux qui volent en liberté, pour les nuages qui suivent tes vents, pour la pluie qui tombe au moment voulu, comme une réponse silencieuse à la terre assoiffée. Tout dans ta création parle d'ordre, de beauté, de gloire. Tout proclame, Dieu est ici. Tu revêts les lys des champs avec plus de splendeur que tous les rois de la terre. Tu nourris les corbeaux. Tu observes même les moineaux qui tombent. Comment pourrais-je douter que tu prends soin de moi? Tu es le Dieu qui peint le ciel au coucher du soleil comme un artiste passionné.
Tu y déposes de l'orange, du pourpre, du rose, de l'or. Tu fais de chaque jour une toile nouvelle, sans jamais te répéter. Tu es le Dieu qui façonne les coquillages, les vagues et les abysses, qui écrit de la poésie dans le vol des insectes, qui trace l'harmonie jusque dans la symétrie des feuilles. Seigneur, que je ne perde jamais la capacité de m'émerveiller, que la routine ne m'enlève pas la stupeur devant ta grandeur. Je veux te louer, non seulement quand tout va bien, mais parce que tu es bon en tout temps, parce que ta bonté ne dépend pas de mon humeur, parce que ta fidélité demeure, même quand ma foi chancelle. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Et tout ce que tu as créé obéit encore à ta voix. La mer s'arrête toujours là où tu l'as ordonné. Le soleil se lève sans retard. La terre continue de tourner sans se fatiguer. Tout progresse, tout vit, tout existe par toi, en toi, à travers toi. Et moi aussi je veux me mouvoir ainsi. Je veux te glorifier par ma vie, par mon souffle, par mon attention, par ma simplicité. Aide-moi à ne pas traiter comme banal ce qui est sacré, à ne pas appeler chance ce qui est miracle, à ne pas voir comme détail ce qui est manifestation de ta gloire. Aujourd'hui, je te loue aussi pour les œuvres que les yeux ne voient pas. Je te loue pour les délivrances invisibles, pour les portes qui ne se sont pas ouvertes parce qu'elles n'étaient pas les tiennes, pour les nuits où tu m'as gardé sans que je le sache, pour les fois où ton silence m'a appris plus que 1000 réponses. Je te loue pour la respiration, pour les battements de mon cœur, pour l'oxygène qui entre sans que je le demande, pour la coordination de mes muscles, de mes nerfs, de mes sens, tout soutenu par toi. Je te loue pour le soin de mon esprit, de mon âme, de mon cœur. Je te loue pour les rencontres que tu as préparées, pour les personnes que tu as utilisées pour me fortifier, pour les paroles qui sont arrivées au moment exact, pour les étreintes qui ont guéri sans médicaments. Je te loue, Seigneur, pour les cycles achevés, pour les portes qui se sont fermées, pour les larmes qui m'ont instruit. Je te loue pour les longs chemins, pour les attentes prolongées, pour les déserts qui ont fleuri, car tu étais dans chaque détail, dans chaque détour, dans chaque saison. Et maintenant, Seigneur, je te glorifie pour ce que je n'ai pas encore vu. Je te loue pour les miracles en gestation, pour les rêves qui fleuriront, pour les promesses qui s'accompliront. Parce que je sais, tu es fidèle, tu ne faillis jamais, tu ne dors pas, tu n'oublies pas. Aujourd'hui, Père, je te loue aussi pour le salut, pour la croix, pour le sang versé, pour la résurrection. Je te loue pour Jésus qui m'a réconcilié avec toi, qui s'est fait homme, qui a habité parmi nous, qui a aimé jusqu'au bout. Je te loue pour le Saint-Esprit qui habite en moi, qui me guide, qui me console, qui me corrige. Je te loue pour ta parole, vivante et efficace, qui éclaire mes pas, soutient mon âme, me nourrit comme un pain quotidien. Je te loue pour ton royaume, qui est justice, paix et joie. Je te loue pour l'éternité qui m'attend, pour l'espérance qui m'anime, pour la gloire à venir. Je te loue, Seigneur, car bien que tu sois si grand, si élevé, si glorieux, tu désires habiter avec moi, tu désires l'intimité, tu désires la communion, tu désires que je te connaisse et que je te fasse connaître. Et pour cela, aujourd'hui, plus que demander, je chante. Plus que supplier, j'adore. Plus que questionner, je me prosterne. Gloire à ton nom, Seigneur. Gloire dans les cieux et gloire sur la terre. Que toute ma vie soit un cantique. Que ma respiration soit une adoration. Et même lorsque le son s'éteindra, que mon silence soit louange. Car tu es digne, tu es saint, tu es éternel. Et que tout ce qui est en moi bénisse ton saint nom. Amen. Seigneur, mon Dieu, me voici encore une fois devant toi, avec un cœur ouvert, les yeux tournés vers toi, l'âme soumise à ta présence. Et aujourd'hui, je ne viens pas seulement te remercier ou te louer, je viens te supplier, avec toute la sincérité qui est en moi, pour quelque chose que je ne peux produire par moi-même, un renforcement spirituel. Car, Seigneur, je sais que ce monde est un champ de bataille.
Je sais qu'une guerre invisible se livre chaque jour, en moi, autour de moi, dans les intentions, les pensées, les désirs. Et je ne veux pas être un spectateur distrait dans ce combat. Je veux être prêt, je veux être entier, je veux être ferme. C'est pourquoi je te demande, fortifie-moi, Seigneur, renforce mon armure, affermis mes pieds sur le rocher, accrois ma vigilance. Tu connais, ô Père, mes points faibles, tu sais où mes défenses échouent. Tu vois les désirs qui ne sont pas encore crucifiés. Tu discernes les pensées qui parfois me font honte. C'est pourquoi je ne me confie pas en moi-même. Je me confie en toi. Je ne veux pas seulement paraître fort à l'extérieur. Je veux être fortifié à l'intérieur, revêtu de ton esprit, soutenu par ta parole. Seigneur, aide-moi à résister à la tentation. Aide-moi à reconnaître le mensonge quand il se présente sous l'apparence du plaisir. Aide-moi à reculer lorsque le chemin semble attirant, mais dissimule des pièges. Donne-moi le discernement pour percevoir le mal quand il prend l'apparence du bien. Donne-moi le courage de dire non, quand tout en moi voudrait dire oui. Je ne suis pas parfait, Père, mais je t'aime. Et c'est cet amour qui me pousse, qui m'attire à toi, qui m'empêche de me résigner au péché. Ta parole dit, veillez et priez, afin que vous ne tombiez pas en tentation. L'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. Matthieu chapitre 26, verset 41. Et je le reconnais, ma chair est faible. Mes impulsions sont parfois traîtresses. Mon esprit est souvent distrait. Mon cœur penche vers ce qui est facile, vers ce qui brille, vers ce qui flatte les sens. Mais aujourd'hui, Seigneur, je choisis de te chercher. Je te demande de fortifier mon esprit pour qu'il ne soit pas façonné par les normes de ce monde. Que je ne normalise pas ce qui t'offense, que je ne m'habitue pas à ce qui m'éloigne de toi. Purifie mes yeux, Seigneur, qu'ils ne se nourrissent pas de ce qui souille l'âme, que je ne sois pas distrait par des images vides, des promesses mensongères, des plaisirs qui deviennent des chaînes. Fortifie ma langue afin que je ne murmure pas, que je ne juge pas, que je ne dise rien qui ne construise. Fortifie mes mains pour qu'elles fassent le bien, pour qu'elles servent, pour qu'elles bénissent. Fortifie mes pieds pour qu'ils ne me mènent pas dans des lieux de chute, pour que je n'entre pas là où ta présence n'entre pas. Fortifie mon cœur pour qu'il aime ce que tu aimes et rejette ce que tu abomines. Seigneur, aide-moi à garder mon intégrité, même quand personne ne me voit, même quand tout semble justifiable, même quand il serait plus facile de céder. Que je ne compromette pas mes principes pour de la commodité, que je ne remplace pas la sainteté par l'approbation, que je ne vende pas ma conscience pour quelques miettes d'acceptation. Aide-moi à être le même seul qu'en présence des autres. Aide-moi à être lumière, là où règne l'obscurité. Fortifie-moi contre la vanité, contre l'orgueil spirituel, contre le désir d'être vu, applaudi, exalté. Que je vive pour te plaire et non pour plaire aux hommes. Apprends-moi à jeûner des vices de l'âme, de l'ego gonflé, du désir de contrôle, de l'empressement à juger. Et quand je serai tenté, car je le serai, Seigneur, que ta parole revienne à ma mémoire, qu'elle soit une épée entre mes mains, qu'elle me soutienne comme le pain soutient le corps. Il est écrit, « Aucune tentation ne vous est survenue qui n'ait été humaine. Or Dieu est fidèle, et il ne permettra pas que vous soyez tentés au-delà de vos forces. Mais avec la tentation, il préparera aussi le moyen d'en sortir, afin que vous puissiez la supporter. » Première lettre aux Corinthiens, chapitre 10, verset 13. Seigneur, montre-moi l'issue, montre-moi la porte qui reste ouverte, montre-moi la sortie avant que je ne m'égare trop loin. Montre-moi ta lumière avant que les ténèbres ne s'infiltrent. Et si je tombe, Seigneur, que je ne reste pas abattu, que le repentir vienne vite, que la honte ne m'empêche pas de revenir, que la culpabilité ne m'éloigne pas de la croix. Rénove mon esprit, rénove mon courage, rénove mon amour pour la vérité. Fortifie ma vie de prière, qu'elle ne soit pas une obligation, mais un souffle, que je ne prie pas seulement dans les moments difficiles, mais comme on respire en marchant. Fortifie ma lecture de ta parole,
qu'elle ne soit pas seulement une lecture, mais une nourriture, qu'elle pénètre comme une épée, qu'elle forme mon caractère, mes choix, ma vision. Fortifie mon engagement envers la sainteté, non par religiosité, mais par intimité, non pour paraître pur, mais pour t'appartenir. Seigneur, délivre-moi du mal, y compris de celui qui vit encore en moi, de l'orgueil déguisé en fermeté, de la froideur déguisée en sagesse, de l'indifférence déguisée en maturité. Arrache les racines cachées, mets en lumière ce qui a besoin d'être guéri, transforme ce qui doit être façonné, fortifie aussi mon esprit contre la fatigue spirituelle, contre l'apathie, contre la tiédeur, contre l'habitude de te chercher sans fin. Souffle sur moi un vent nouveau, ravive mon amour pour toi, mon désir de ta présence, mon respect devant ta gloire. Et lorsque ce jour se terminera, Seigneur, que je puisse regarder en arrière et dire « J'ai été tenté, mais j'ai résisté. J'ai été éprouvé, mais je suis resté fidèle. J'ai été défié, mais je n'ai pas reculé. Parce que tu étais avec moi, parce que ta force s'est manifestée dans ma faiblesse, que ta grâce demeure mon soutien, que ton esprit reste mon guide, que ton amour soit toujours mon bouclier. Aujourd'hui, je choisis de vivre avec intégrité, je choisis de marcher dans la sainteté, je choisis de rester fidèle, non par moi-même, mais par toi, et en toi. Amen. Seigneur mon Dieu, après m'être prosterné à tes pieds tant de fois ce matin, après t'avoir offert mon cœur, mon chemin, ma volonté et mes faiblesses, je viens maintenant te faire une demande qui batte au fond de mon âme. Accorde-moi ta paix, pas la paix du monde qui dépend des circonstances, pas cette paix fragile qui va et vient au gré des vents du jour, mais ta paix, celle qui est un bouclier pour l'âme, un refuge pour l'esprit, un repos pour le cœur. Ta parole me promet une paix qui surpasse toute intelligence. Philippiens chapitre 4, verset 7. Et c'est cette paix, Seigneur, que je réclame maintenant. Je n'ai pas besoin de la comprendre. J'ai juste besoin d'y habiter. J'ai besoin de sentir ton esprit m'envelopper de l'intérieur comme un manteau invisible, calmant des tempêtes que personne ne voit. Car, Seigneur, parfois tout semble en ordre à l'extérieur, mais à l'intérieur, je me bats. Parfois le sourire est sur mon visage, mais mon cœur crie. Parfois le corps avance, mais l'âme est fatiguée. C'est pourquoi je viens à toi, avec tout ce que je suis, tout ce que je porte, tout ce que j'essaie de cacher même à moi-même. Et je dis, j'ai besoin de ta paix. Cette paix qui entre en silence, sans bruit, mais qui change tout. Cette paix qui ne dépend pas d'explication, ni de résolution, ni de fins heureuses, mais qui repose en moi simplement parce que tu es là. Seigneur, il y a tant de bruit en moi, tant de voix se disputent ma pensée, tant d'inquiétudes m'arrachent au présent, me projettent vers un futur incertain, ou me ramènent à des souvenirs qui blessent encore. Fais taire, Seigneur, les tempêtes intérieures. Parle plus fort que la peur, plus fort que les « et si », plus fort que les erreurs passées, plus fort que les diagnostics, plus fort que les statistiques, plus fort que la fatigue. Souffle, Saint-Esprit, comme tu as soufflé sur les eaux au commencement, et que le calme vienne en moi, que le chaos devienne ordre, que les ténèbres fassent place à la lumière. Je sais que tu es le Dieu de la paix. Tu es appelé Prince de la paix. Ésaïe chapitre 9, verset 6. Tu as marché sur les eaux. Tu as dit au vent, tais-toi. Tu domines le temps, les saisons, les rythmes de l'univers, et tu peux aussi régner sur mon cœur si je te laisse faire. Alors prends-le, Seigneur. Prends ce cœur anxieux, agité, brisé. Fais-en une demeure de paix. Marque-moi de ton sceau. Apprends-moi à respirer lentement, à me reposer dans ta souveraineté, à faire confiance, même quand je ne comprends pas. Donne-moi de la sérénité pour les jours gris, pour les réponses qui n'arrivent pas, pour les retards que tu n'expliques pas,
pour les noms qui blessent mais me protègent, pour les chemins étroits qui cachent de grandes délivrances. Que ta paix me mène en moi-même et m'aide à te trouver là, dans le lieu le plus intime où toi seul peux demeurer. Et avec la paix, Seigneur, je te demande aussi, remplis-moi de ta joie, pas l'euphorie passagère, pas le rire forcé, pas l'enthousiasme conditionné par les circonstances, mais la joie qui vient de ton esprit, celle qui demeure même quand les larmes coulent, celle qui chante même dans la vallée, celle qui danse même sans musique. Il est écrit, la joie du Seigneur est notre force. Néhémie chapitre 8, verset 10. Et c'est de cette force que j'ai besoin aujourd'hui, Seigneur. Donne-moi la joie de vivre l'ordinaire avec gratitude. Ouvre mes yeux pour voir ton empreinte dans les détails. Donne-moi la légèreté pour sourire à nouveau, même après les pertes. Donne-moi le courage de me réjouir, même sans tout comprendre. Réveille en moi le plaisir d'exister, de sentir le soleil sur ma peau, d'entendre le vent dans les arbres, de savourer un café chaud, de rire avec ceux que j'aime, de comprendre que la vie est faite de petits autels où je peux t'adorer. Seigneur, que ma joie ne dépende pas de ce que je possède ni de ce que je fais, mais de qui tu es. Tu es constant, tu es fidèle, tu es mon Père, et cela suffit. Quand la tristesse voudra entrer, qu'elle trouve la porte fermée par ta présence. Quand l'obscurité voudra m'envahir, qu'elle se heurte à la lumière de ta gloire reflétée en moi. Que je ne dépende pas des applaudissements pour me sentir bien. Que je ne vive pas en quête de reconnaissance. Que je prenne plaisir à être avec toi, même dans le secret, même dans le cachet, même dans le silence. Seigneur, donne-moi la paix pour supporter ce que je ne peux pas changer. Donne-moi la joie de célébrer même avant que la promesse ne s'accomplisse. Et si je dois passer par la vallée, que ce soit en chantant. Et si je dois attendre, que ce soit en adorant. Et si je dois perdre, que ce soit en te faisant confiance. Ta joie ne s'épuise pas, ta joie ne s'achète pas, ta joie est un fruit de l'esprit. Et aujourd'hui, je m'ouvre pour la recevoir. Renouvelle en moi l'espérance, restaure mon rire, rallume l'éclat dans mes yeux, recolore mes journées, que mon âme chante, même sans spectateur. Que ma vie témoigne de celui qui a trouvé la joie au milieu de la douleur. Que ma marche inspire d'autres à te chercher, non par religiosité, mais pour la vie. Et quand l'angoisse voudra m'engloutir, que je plonge plus profondément en toi. Quand la solitude voudra m'isoler, que je m'enveloppe dans ton étreinte invisible. Quand l'anxiété criera, que ta paix parle plus fort. Oui, Seigneur. Garde mon cœur et mes pensées en Jésus-Christ, comme tu l'as promis, Philippiens chapitre 4, verset 7. Ne permets pas que l'amertume m'empoisonne. Ne permets pas que la tristesse m'endurcisse. Ne permets pas que la routine m'endorme. Que je sois habité par la joie. Que je sois conduit par la paix. Que je sois rappelé chaque jour que tu es avec moi. Aujourd'hui, Seigneur, je choisis de me réjouir. Je choisis de te faire confiance. Je choisis de respirer ta présence. Je choisis de te louer par ma vie. Même si, aux yeux des hommes, les raisons manquent, je choisis de t'exalter. Car tu es mon Dieu, tu es ma raison, tu es mon chant. Et avec un cœur rempli de foi, je déclare, la paix de Dieu règne en moi. La joie du Seigneur est ma force. Et rien, absolument rien, ne pourra voler ce que le Saint-Esprit a semé en moi. Amen. Seigneur mon Dieu, nous sommes arrivés jusqu'ici ensemble, en ce matin qui se répand comme un baume sur mon âme. Après tant de supplications, de confessions, d'abandon et de louanges, maintenant, avec le cœur apaisé par ta présence, je te demande d'affermir mes pas dans le but pour lequel j'ai été créé. Je ne suis pas sur cette terre par hasard. Je ne respire pas par coïncidence. Ma vie a un sens plus grand que les routines, que les obligations, que les peurs qui m'entourent. Et ce sens se trouve en toi. J'ai été appelé à te glorifier, à te révéler, à t'aimer par-dessus tout et à aimer mon prochain avec la même tendresse que je reçois de toi.
J'ai été mis à part pour faire briller ta lumière dans un monde qui persiste à marcher dans les ténèbres. J'ai été choisi non par mérite, mais par grâce, pour être voix, geste, signe de ton royaume parmi les hommes. C'est pourquoi, Seigneur, dans cette dernière prière du matin, je réaffirme de tout mon être. Je veux vivre pour ta gloire. Je ne veux pas être une voix de plus dans le bruit. Je ne veux pas être seulement un visage de plus parmi la foule. Je veux être sel là où il n'y a plus de saveur. Je veux être lumière là où règnent les ténèbres. Je veux être un signe d'espérance là où règne le découragement. Aide-moi, Seigneur, à ne pas oublier l'appel, à ne pas me perdre dans les distractions, à ne pas vivre seulement pour survivre, mais avec intention, avec mission, avec abandon. Que je sache chaque jour que j'ai été créé pour plus que courir après des rêves personnels. J'ai été créé pour te servir, pour répandre ton amour, pour porter la vérité de ton évangile avec courage et compassion. Tu m'as appelé à porter du fruit, à aimer les difficiles, à pardonner ceux que l'on dit impardonnables, à embrasser les rejetés, à annoncer la vérité qui libère et à relever ceux qui sont tombés. Comme le dit ta parole, j'ai été appelé des ténèbres à sa merveilleuse lumière, afin de proclamer les vertus de celui qui m'a appelé. Première épître de Pierre, chapitre 2, verset 9. Et c'est cela que je veux faire, Seigneur. Avec mes dons, avec mon temps, avec mes ressources, avec toute ma vie. Que chaque pas que je fais, que chaque parole que je dis, que chaque geste que j'offre porte l'essence de ton amour. Fais-moi comprendre que ma profession est un autel, que mon foyer est un champ missionnaire, que mon cercle d'amis est un territoire d'influence spirituelle, que chaque lieu où je mets les pieds peut être transformé quand je suis rempli de ta présence. Seigneur, ne me laisse pas vivre une foi d'apparence. Ne me laisse pas me contenter de rituels, de mots élégants, de religiosité vide. Que ma vie soit un culte continu, que mon lundi soit aussi consacré que mon dimanche. Que mes paroles dans les coulisses soient aussi saintes que mes prières en public. Je veux vivre la vérité que je prêche. Je veux servir avec sincérité. Je veux m'engager dans la mission de l'Évangile, non seulement avec des mots, mais avec des actes. Que là où il y a de la confusion, j'apporte la direction. Que là où il y a des conflits, j'apporte la réconciliation. Que là où il y a du doute, j'apporte la foi. Que là où il y a la mort, j'apporte la vie. Que là où il y a des ténèbres, j'apporte la lumière du Christ qui habite en moi. Oui, Seigneur, je veux être lumière, non pas lumière de moi-même, mais reflet de ta gloire. Je ne veux pas cacher la flamme que tu as allumée en moi. Je ne veux pas allumer la lumière seulement dans le temple pour ensuite l'éteindre au milieu du monde. Je veux briller avec courage. Je veux éclairer les coins sombres de l'existence. Je veux être une flamme vivante, même au milieu des vents de la persécution, de la moquerie, de l'indifférence. Mais pour cela, Seigneur, j'ai besoin de ton esprit. Saint-Esprit, viens. Viens sur moi en cet instant. Remplis-moi de ta plénitude. Scelle en moi la vérité de l'Évangile. Déverse ton onction sur ma tête. Ravive ton feu dans ma poitrine. Conduis-moi avec grâce et puissance tout au long de cette journée. Que je ne marche pas par impulsion, mais par direction. Que je n'agisse pas par anxiété, mais par discernement. Que je ne vive pas par la force de mes bras, mais dans la dépendance totale de ton mouvement. Capacite-moi, Esprit de Dieu, pour vivre avec intégrité, courage et douceur, pour avoir de la sagesse sous la pression, pour garder la paix au milieu du chaos, pour être ferme sans être dur, pour être doux sans être passif. Montre-moi les cœurs blessés autour de moi. Montre-moi les opportunités de servir. Montre-moi où il y a soif de Dieu, et utilise-moi comme canal d'eau vive. Et lorsque je serai fatigué, car je le serai, renouvelle mes forces comme celles de l'aigle. Livre d'Ésaïe, chapitre 40, verset 31. Lorsque je serai tenté, car je le serai, donne-moi une issue. Lorsque je serai attristé, car je suis humain, console-moi. Et lorsque j'oublierai qui je suis, rappelle-moi qui tu es. Saint-Esprit, souffle sur mon agenda, souffle sur mes intentions, souffle sur mes relations.
Souffle sur tout ce que je toucherai aujourd'hui. Et si, pour une raison quelconque, je me détourne de mon objectif, qu'il y ait en moi un saint dérangement, un feu qui ne me laisse pas m'arrêter, une voix qui me rappelle « Tu as été appelé, tu as été mis à part, tu fais partie de quelque chose d'éternel ». Que je ne vive pas pour ce qui est passager, que je ne troque pas l'éternité contre les miettes du présent, que je sois conscient de la mission, que je garde les yeux fixés sur Christ, l'auteur et le consommateur de ma foi. Épître aux Hébreux, chapitre 12, verset 2. Seigneur, que ma vie soit ta lettre au monde, que les gens lisent en moi ton caractère, que, même s'ils ne connaissent pas ton nom, ils ressentent ton amour. Et lorsque cette journée se terminera, que je puisse me coucher en paix, avec la certitude d'avoir vécu avec un but, d'avoir été une réponse, d'avoir fait une différence, même petite, dans la vie de quelqu'un. Aujourd'hui, je te remets tout, mon esprit, pour qu'il pense avec pureté, mes yeux, pour qu'ils voient avec compassion, mes lèvres, pour qu'elles parlent avec vérité, mes mains, pour qu'elles touchent avec miséricorde, mes pieds, pour qu'ils marchent avec intention, mon cœur, pour qu'il aime de tout son être, ma vie, pour qu'elle glorifie ton nom. Et avec tout ce que je suis, tout ce que j'ai, tout ce que je serai encore, je prie que le Saint-Esprit me conduise avec puissance et grâce, pour que Christ soit exalté en moi et à travers moi, aujourd'hui et pour toujours. Amen.